Lamsogo haino hai video tubui ma phaijakha tabuk hwnkha hwnkhe, chini bwskango je norok video nugui mankha na chini bukhuk Monia sak hamya hinwi nai khe tongmaya tabuk chwng tini borokni nogono phai sokphaijak bwskango hwnkhe yangono chini bukhuk Monia ni nok eko. Norok nugui mankha na borokni nogo sokphaijak tabuk hwnkhe borok bai kisa achuklai koklam rok salai nailainai phaidi hwnkhe. Norok nugui mankha na tabuk chwng chini bukhuk Monia nogo phai sokphaijak hwnkhe je borokni hospital o bahai khe operation cholikha na choliya borokni sak naijakmani bahai wngkha tabuk abono sukrubui nai saimanlainai tabuk ani rogino achukjak borok borokno thaisa thaisa khe kok swngwi saimanlainai. Hwnkhe puilano yang swngnai darano, hwnkhe dara norok je hospital o norokni operation bagwi thango hinwi hinlaimani abo bahai wngkha abo kisa sai khwnadi. Puila hwnkhe IGM hospital o khaijakmani, bohogo tumor hinwi kaisa rugi hamya manjakha. Tarpore khaikha, khaimani pore haini hai last o je tumor no borok biopsy khai test khaimani pore khe borok cancer wngkha na hinwi cancer doctor borok naijak di doctor, cancer doctor bai hinwi samani pore 2-3-4 din pore chwng thang phi bai hai cancer hospital o. Hwnkhe tabuk khe government ni abo Atal Bihari Vajpayee Regional Cancer Hospital. Aro thangkha GB bazar gana bono. Thangmani pore chwng khe test khaikha, aro test khaikha, blood test khaikha, chaita nakha. Ar pore khe borok confirm cancer wngkha. Sakha khe doctor rok. Haini hai teisa khaina nangkha hinwi sakha. Bwsak khoknai bebak nai, khibi rwna nangnai, ar khok khok. Hwnkhe o swkango 10 tarikh o thangkha chwng, 10 tarikh o thangmani pore hwnkhe aphuru khe CT scan abo last day. 10 tarikh o thangwi bhorti tongwi 12 tarikh o sokphaikha. Khe abo report ma khaikhe borok teisa haini hai surgery khainai hinwi. Date rwphinai abo hai hinwi sakha. Hwnkhe tabuk norok je naijakmani report kagoj hai khe je kagoj rok tabuk logi tongwi na? Logi tongo. Hwnkhe aro je norok naijakna thangmani bo kuno problem rok kuno rok da nukjakha, norok bai kebengmung rok da phaikha? Kebengmung mane abo ta waisa khai pai rang puisa kwrwi ko mal mata rok khali naikha puila first time o. Ar pore tabuk buini oro yak phele ar kisa kisa makha abo gari bhara khorok thangwi naijagwi phaikha, hwnkhe tabuk thangwi hai phaijaknai hwnkhe rang puisa yak kwrwijak. Je din je tangwi, je din je adi chamani hwnkhe aboni pore 3-4 mas hai salma khe nok klaijak, nok ni borok bo hamya. Bono naikhani khai mai borok chana nang. Niji phataro thangwi samung khai manliya. Ang khe rang puisa ni bagwi khub kaisa choli tongkha tabuk. Hwnkhe tabuk je sak hamyani bisingtwi norokni nukhung rok tabuk bahai khe choli tong, omorok kisa sai khwna. Cholimani hwnkhe tole obono to tuktak somoi phuru hathi rok ma chaliya wngkha, mai le tong ma hai tabuk mai kesono man double manwi tong abo bai mai tuk chalai hwnkhe phano tong ya kha rang kisa income kwrwi ba. Haino chwng kwrwi borok hwnkhe to tai tamo khlainai ba hai diba? Haini bagwi tabuk ang yang swngnai chini bukhukno, hwnkhe bachwi sai khwna rwdi tabuk nwng lukurok thani tamo kotwi sana muchung hai khe ba tamo saklaina muchung o kisa sa. Babu, ang ma soro rang sama bo rang kusugo maya, rang rok kwrwi ni bagwi ang khlai da mano maya operation o phaikhe bo waisa khai paijago ani shokti rok kwrwi thwi rok ma danai hinwi sajago hwnkhe ang tabuk khlaijakno hinwi uanai tongo rang kwrwi ni bagwi amono tamo khe khainai rang rok maya. Tabuk se kun phuru masa o, kun phuru masa ya hati rok. Aphuru khe ang bwsa rokno tamo khe kwlang thangmano uanai tongo ani bwsa manwi sikon sikon. Puspan siya borok. Saichung saichung mai phui chai maya. Okra khe kisa torkha, kusu khe puspan siya ko. Bo ang kwrwi tongya kaki rok. Ang mang se daily no tugui tongo. Atna ang bono yakarwi ma kwlang saimaya. Rang rok kwrwi ba ang thwina rok muchung jakya. Rang rok kwrwi bagwi ba ang yakarwi da ma thano saimaya bo. Aboni bagwi ano kisa rang rok je chungmani phano norok ano kisa chubabai di hinwi ang waisa phuru bo saka, aphuru rogo bo rang maya, kun jaga phano oro oro kagoj rok joma rwi naikha, rang kun jaga phano maya, buini ro rang rok kisa misa malangmani baino doctor waisa thang phaikha, thang phano le abo haino hai ma thangphina hinwi sajago ang. Hwnkhe hamoni bagwi rang rok tabuk rogo date rwkha hwnkhe khwna soni hinya borok sanai date rwnai khainani bagwi abono ang waisa khaijak ba sokti rok kwrwi ang bwsai sikon sikon ang bwsai bo waisa operation khaijak ang bo waisa ang khe waini simi naikha ang na ang. Ani bwsai, ani bwsa no khibi da ma kwlangno, nini no sal phaikhe uanai tongo ang. Puilano bubagrano khulumkha. Lukurokni thani je chubachu hwnwi samani kisa misa mama khe ma ka pore patient hai khaina nangmani pore bubagrani thani o kaisa koimung. Chubachu rwna bai bubagrani thani kaisa koimung ma saklaio. Phaiwi chwngno kisa misa bo je chuksa chubana wngthung hwnwi abono ani koimung. Norok khwnai ma bai khana chini bukhuk Moni hai khe bini bwsai song borok kok samani norok khwnai ma bai khana. Hwnkhe lukurok thani borok sahajyo nangwi tongo, help nangwi tongo. Abo borokni khuktwi norok tini bwskango khwnai ma bai khana. Hwnkhe borok tabuksa jora borokni sak ham treatment khlaimani bo complete wngsokya kho. Haini bagwi borok tei ma thangphina kho, rang nangwi tongo tei bo aboni bagwi borokni nukhung chukjaya bai borok lukurokno hai khe bai je sorkarni thani help mankhe ba teibo chao, obo hai borokni thani kok samung. Tabuk teibo borok kok kwcharo.